Einelti er mjög alvarlegt mál. Ég get talað það því að ég lenti í eins konar einelti í skóla sem krakki. Og þetta mjög þarft verkefni og ég skora á alla að taka góðan þátt í þessu átaki. Ég ætla að vera í þessari peysu ef þú skorar á mig. Söfnum fyrir mýkri heimi.